بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьаб ккола Фатавал Хъвартихьуни абулеб тӀехь, мунагьал чураяв, Хъвартихьуни абулеб росуялдасан АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад абун цӀаларав чияс жиб хъвараб, нижее дарс кьолев вукӀарав мугӀалимасул мугӀалимги кколав. Дие бокьун буго гьанисан цӀализе кванда хадуб, дугӀа бун хадусан, ФатихӀаги рехун, алхӀам цӀализе бегьулищ, яги гьеб алхӀамалъул адаб теялдасанищ кколеб абун, гьелъул бицунеб бакӀал гьанисан цӀализе. Гьаниб 93-абилеб страницалда хъвалеб буго ас: «وأما ما أشكلت إلي أيضا في جواز قراءة الفاتحة وعدمها عقب الأكل بعد أن يقول الصائح الفاتحة فذا مما لا ريب عندي في جوازها». Ас гьаниб хъвалеб буго, асие суал кьурав чиясе жаваб гьабун, дуца дие ишкал ккезе гьабураб жоялдасан бугила гьединго, ай, дуца дие жобазе гьабураб жоялдасан бугила, алхӀам цӀализе бегьулищ яги бегьуларебищ кванан хадуб, ахӀтӀолев чияс ФатихӀа абун хадусан, бегьулищ, бегьуларебищин абун дуца дие жобазе гьабураб жоялдасан бугила. Гьеб бугин абун гьас гьаниб хъвалеб буго, дида аскӀоб бегьиялъулъ, ай, кванда хадуб, ФатихӀа рехун хадуб, дугӀа абун хадусан, алхӀам цӀализе бегьиялъулъ жинда аскӀоб гьеб щаклъи гьечӀеб жо бугила. Щаклъи гьечӀого жинда аскӀоб алхӀам цӀализе бегьулела ФатихӀа абун рехараб мехалъ кванан хадуб дугӀа абулев чияс. فإن قال قائل إن من الأدب ألا يقرأ الفاتحة بعد الأكل إلا بعد غسل الفم. Цингийила абулев чияс абунанийила, бокьарав чияс суал кьунананийила, адабалдасан бугин абун, инсанас цӀаличӀогун тей алхӀам кванан хадусан гьеб адабалдасан бугин абунани, кӀал жинца чурун хадусан гуронани. Кванан хадуб алхӀам цӀаличӀого тей адабалдасан бугин абун цо чияс цӀехананийила абунанийила. أقول والله تعالى أعلم، لا أنكر الأدب، فإن الأدب محبوب في كل الأشياء، لكن بقي الإشكال هنا، فما معنى ما في الإحياء والعوارف للسهرودي وخلاصة الآداب لحسن أفندي الحلمي؟ Дица абилин абун хъвалеб буго мунагьал чурав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица, Аллагьасда цӀикӀкӀун лъалила. Дицайила адабалде инкар гьабуларила, адаб гьабизе кколила. ХӀакълъунго, адаб гьаби кинабниги жоялъулъ гьеб шаргӀалда жиб бокьулеб жо бугила. Кинигийила ишкал хутӀанила, вопрос нахъе хутӀанила гьаниб. Ай, кванда хадуб дугӀа бураб мехалъ, алхӀам цӀалиялъул хӀакъалъулъ гьаниб ишкал хутӀул бугила. Цинги магӀна щибила, ал-Имамул Гъазалияс ИхӀяалда хъвараб жоялъулъги, гьединго ГӀавариф абулеб тӀехьалда хъвараб жоялъулъги, Сагьрувардий абулев гӀалимчиясе жиб бугеб, гьединго Хуласатул Адаб абулеб тӀехьалда хъвараб жоялъул магӀна щибила, ХӀасан афандиясул, къуддиса сирруясул. Гьез гьаниб хъвалеб бугила: يستحب أن يقول في أول لقمة بسم الله، وفي الثانية بسم الله الرحمن، وفي الثالثة بسم الله الرحمن الرحيم. Суннатаб бугин абун гьез жодорго гьел тӀахьазда жаниб хъвалеб бугила, жиб-жиб лукъмаялъул авалда, ай, квана-жо кӀалдиб лъолебщинахъе абизе суннатаб бугила, бисмиллагь абун тӀоцебесеб лукъма кӀалдиб лъолаго, кӀиабилеб лукъма кваналеб мехалъ кӀалдиб лъолаго абизе суннатаб бугила, бисмиллагьир рахӀмани абун, лъабабилеб лукъма кваналеб мехалъ абизе суннатаб бугила, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим абун. وبعد الأكل يقرأ بعد الطعام لإيلاف قريش وقل هو الله أحد إلى آخرهما. Цинги кванан хадуб абилин абун гъоз тӀахьаз жаниб хъван бугила ал-Имамул Гъазалияс мисалалъе босун ИхӀяалда. Кванан хадусан цӀалилила Лиилафи Къурайшин абураб сура, гьединго Къул гьуваллагьу ахӀадги кӀиябго сураялъул ахиралде щвезегӀан. Гьединан хъван бугила тӀахьазда жаниб ал-Имамул Гъазалияс мисалалъе босун ИхӀяалда: فمتى اختار الأئمة كالغزالي والسهروردي وحسن حلمي أفندي استحباب التسمية في ابتداء كل لقمة من اللقم حين يمضغ تلك اللقمة. Цингийила имамзабаца тӀаса бищараб мехалъ, имам Гъазалиясда рехьон, гьединго Сагьрувариясда рехьон, гьединго ХӀасан устарасда рехьон, къуддиса сирругьу, гьез тӀаса бищараб мехалъила бисмилла бахъизе суннатаб букӀин, кинабниги лукъмаялъул байбихьуда инсанас жал кӀалдир лъолел, гьес гъоб лукъма чӀамулеб мехалъ гьединан бисмилла бахъизе суннатаб букӀин, имамзабаца тӀаса бищараб мехалъ. واختار أيضا استحباب قراءة لإيلاف قريش إلى الآخر وقل هو الله أحد إلى آخره بعد الأكل، مع أن بعض الأئمة كالرملي قد عد من البدع غسل الفم بعد الأكل. Гьединго имамзабаца тӀаса бищараб мехалъ, لإيلاف قريش цӀализе суннатаб букӀин, ахиралде щвезегӀан, гьединго Къул гьуваллагьу ахӀадги цӀализе суннатаб букӀин, имамзабаца тӀаса бищараб мехалъ ахиралде щвезегӀан, кванан хадусан гьеб кӀиябго цӀализе суннатаб букӀин тӀаса бищараб мехалъ. Гьединго цо-цо имамзаби жал рукӀингун цадахъ, Рамли гӀадинав нехер мазгьабалъул гӀалимчи, гьес рикӀкӀун букӀингун цадахъила, кванан хадусан кӀал чуризе бидгӀабазасан бугин абун. Цинги имамзабаца тӀаса бищараб мехалъ, имам Гъазалияс, гьединго Сагьрувардияс, гьединго ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьуяс, цингийила алхӀам цӀали, гъоб кванан хадусан, дугӀа гьабун хадусан, гьеб рекъараб бугила. Кинабго букӀингун цадахъ Аллагьасул хирияб каламлъун, ай, гъоб алхӀам букӀа, лиилафи Къурайш букӀа, Къул гьуваллагьу ахӀад букӀа, гьеб кинабго букӀингун цадахъ Аллагьасул хирияб каламлъун, цо Аллагьасдасан жиб бачӀараб цо тӀехьалда жаниб, Къуръаналда жаниб. وتأمل ما في خلاصة الآداب لمن أراد فتح الأبواب. Кинабниги лукъма рикӀкӀун бисмиллаги гьабун, гьеб квеналъул хӀисабцин гьабулареб дуй Бичас. Дуца пикру гьабейин хъвалеб буго мунагьал чураяв МухӀаммадица Хуласатул Адабалда жаниб бугеб жоялъулъ дуца пикру гьабейила. ХӀасан устарас гьениб жаниб хъван бугила 73-абилеб страницалда. Кинабниги лукъмайила, инсанас кваналебщинаб кванил лукъма, гьеб рикӀкӀун бисмиллаги гьабун, бисмиллаги бахъун кванананийила кинабниги лукъма, гьеб квеналъул хӀисабцин гьабулареб дуй Бичас, гьеб квеналъул хӀисаб гьабуларил Аллагьас. Гьелъул пикру гьабейила дуца. Мун 73-абилеб страницалде вуссайила. Танбигьу саликин, Хуласатул Адаб, гӀажамалъ хъвараб, гьаниб хъвалеб буго гьес, ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, гьеб кинабниги лукъмат рикӀкӀун бисмиллаги гьабун, гьеб киналъулго хӀисабцин гьабулареб дуй Бичас абун. Гьединго мун ИхӀяалдеги вуссайила, кӀиабилеб том, ункъабилеб страница. Нехеца цӀалараб жо суннатаб букӀиналде балагьизе вукӀине. ИхӀяал нехеда лъала батӀи-батӀайса кьабурал рукӀин. Дихъ бугеялъул микьабилеб страница ккола кӀиабилеб томалъул ИхӀяалъул. Гьениб хъвалеб буго ал-Имамул Гъазалияс кванан хадусан цӀализе суннаталъулеб дугӀаги рехсон: ويقرأ بعد الطعام قل هو الله أحد ولإيلاف قريش. ЦӀалилила кванан хадусан Къул гьуваллагьу ахӀадги, гьединго Лиилафи Къурайшин абулеб сураги цӀалилин абун хъвалеб буго ал-Имамул Гъазалияс ИхӀяалъул кӀиабилеб томалда. Гьединго мун вуссайин абун хъвалеб буго МухӀаммадица, мунагьал чураяв дица, ГӀавариф абулеб тӀехьалда кӀиабилеб том, 45-абилеб страницалде. Гьелъ дун вукӀуна дида шаргӀияб хӀукму цӀехогегийин абун, щегорехьи нафсахье бокьула дохьие хӀукму сразу кьезе. Сразу кьунанани мекъса кьезе горин абун, Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьав мунагьал чураяв МухӀаммадица гӀадинан, мухӀканги абун, суалазе жаваб кьезе Аллагьас нехее кумек гьабеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.